dhammānupassī vā dhammesu viharati, atthi dhammāti vā panassa satipaccupāditā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, sattesu bojjhaṅgesu bojjhaṅgappaṃ niṭṭhitaṃ. Tiṃsatindriyo ca vipāko ไปสะลือ ไปสะลือ